Kugira honyene dushike ku kibazo c'umutekano, je ndasubira inyuma nkabiraba kugira dushike kuri aya mahoro. Muravye ingene hari n'abantu bumva kuronka amahoro ko ari bibi, bakumva ko ari bibi. Nari ndimwo muri ntuze irya nzira turiko turatunganya inzego z'umutekano, ukabona ko hari habo umenga barababaye, ukabona ko harimo ibintu byo kurezista. Yavuze ngo ntuzeye ari mu nama nkuru y'umutekano. Irya nama nkuru y'umutekano kugira honyene ijeho, je ndazi urugamba twagwaye. Tuvuze ngo abenegihugu bakorane n'abajejwe umutekano, kuko ntuzoronka urugo rwose ngo abajejwe umutekano barutondeko. Umutekano ni uwa twese. Yo aha gaca haba bavyanka: oya, ni bibi, abenegihugu kirazira ko baja mu vy'umutekano. Nk'uko umenga hategereza kuboneka umupolisi ku rugo, ku rugo, ku rugo. Ntavyibuka ivyo vyose. Kugira ikibazo c'umutekano tugishikire, twaciye mu nzira zigoye. Niho rero ndababwira nti ntiturashika, muga turi ku rugendo. Nk'ico twacegamitse. Murabona ku vy'ukuri uno munsi nuwovuga ngo ahugabanya umutekano, sinzi ko yoronka hahera, sinzi ko yoronka hahera, kuko ubu twarabibonye. Muribuka batanguye no kuzana ivy'iterabwoba, niho n'Abarundi benshi batategera bagiye gutegera bati: "Eh, bwa bundi ateye grenade muri bisi, hari aho ihitana muvyaranje, bwa bundi ateye grenade mw'isoko, n'inshuti yanje irashikirwa, n'umugenzi wanje agashikirwa. Aba bantu ni babi." Niho abatategera baciye babitegera, kuko abashitse kuri irya nuko haba ntibakironka aho bicara. Ubwo rwari urugamba.